On Saturday, Tipra Motha supporters blocked the road of Assam Agartala Road at Chandrasadhu village of Champaknagar. TTAADC Chairman Jagadish Debbarma, MLA Biswajit Koloi and MLA Swapna Debbarma and other functionaries of Tipra Motha were present. Imangno chwng mukthang swnamna, nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Tipra Motha shows their power by calling a successful 12-hour strike at ADC area on Saturday. Tipra Motha supporters gathered at the National Highway of Assam Agartala of Champaknagar Chandrasadhu village from 6 a.m. in the morning of Saturday. On this day, Khumulwng, Jampuijala, Takarjala, Mandai and Sidai area was picketed, and along with that, Tipra Motha supporters blocked the road of Assam Agartala Road at Chandrasadhu village of Champaknagar. TTAADC Chairman Jagadish Debbarma, MLA Biswajit Koloi and MLA Swapna Debbarma, Working President of YTF Jiten Debbarma and other functionaries of Tipra Motha were present. All the shops, offices, schools were closed at Mandai, Belbari and Khumtia area surrounding the strike. No vehicles were seen at the road. All the supporters of Tipra Motha raised their voice, demanding constitutional solution by lighting the fire in the road under the rain. Motha saklaijak Bubagrani twi dulma bai. Tiprasani thinango, Tiprasani ha, Tipra hao tabuk je Tipra ha tongmani, bono swkagwi separately Tiprasa mang 80 above, 80% above Tiprasa mang gwnang, ebong tai ADC area ni phataro bo Tipra ha tongmani, borokno twiwi Bharatni Songbidanni bisingo 2 by 3 je dara tongmani, abono dakti dakti khaiwi Greater Tipraland saklaidi mo dabino twiwi Tipra Motha tini 30 tarik September phungni 6ta ni simi salingni 6ta jora 12 ghonta ni ADC area, hill area chwng bon khaiwi kendro sarkarni khunjuo chini khorang Tipra Motha party ni wngwi ya, Tipra Mothani bisingtwi, Bubagrani bisingtwi Tiprasani khorang kendro sarkarni thani, Bharatni manoniyo Pradhan Mantri, Bharatni manoniyo Rashtrapati, Tripurani sarkarni thani chwng bongko bini khunjuo rohorna naio, jate taratari nangkukha Tiprasarokni bagwi hwnwi uansugwi separate Greater Tipraland wngnani wngthung hwnwi chwng tini 12 ghonta strike khaio. Tini sino o kokno naharjagya hwnkhe norok bwskangni salo tamo? Naidi, choba to continuous process. Choba je kunu issue, je kunu party ni main basic demand, mane ta mwnai bono achievement wngya sak, attain wngya sak, abo continue tongnaino. Chwng Tipra Motha Bubagrani netritwe bisingni si choba khlaikhu. Tebo kwbangma choba khlaina nangkha ba khainai. Tobe chwng Tiprasarok swmai tangjak, bishes khai siklarok, buri bodolrok, kunu upai kwrwi chwng hoito oro thwinai, yakhai ba separate Greater Tipraland swnamnai o jagao tongo. Kha khaio choba cholite cholite chinobo attain wngnai, achievement mannai. Bwswk borok bangkhana sir tini oro? Tabuk to chwng chengrop siko. Sara rajyo ono tabuk 26 ta jagao wngwi tongo. Specially chini oro Hejamara, Khowaini Poddobil, Asrambari, chwng oro Chandra Sadhupara, Bisramganj, Monu, nini yango Noagaon, Kamalpurni Durga Chomoni, Kailasahar bai Kamalpurni je lama, oro Demdum, Kanchanpur, Pesarthol, Gondasora, Samonu, Ompi, Korbuk, kwbangma jagao chwng tini 12 ghontani kwchang kwchang khe wngkok khai tongo. Greater Tipraland san tini strike je narwkmani abo CPM mani, abo khe bobo hai kok phirokmung rwnai. CPM to kwtal ya, bongni tabuk Tiprasani jekunu hamkrai jagao abo direct indirect rok CPM rok amtwi khamang, amtwi khamang din par wngkha. Tabuk chini borok, chini borok rok, Tiprasa rok, Tiprasa rok tabuk o CPM ni kokno khna nailiya. Abo backdate wngwi thangkha. Chwng bono condemn khlaio. Borok sao, tamo hwnwi bono mo bond ni kunu wngdo kwrwi, meaning kwrwi. Are bond to Supreme Court saklai riya khulai bond kaisa beaini hwnwi. Bond abo kaisa part of movement, part of agitation. Any party, regional wngthung, national party wngthung, bond khlaio, kotor somabesh khlaio, gono obosthan khlaio, hunger strike khlaio, relay onoshon khlaio, kwbangma andolonni bisingtwino dabi dawa sanwi tongo. Hwnkhe oro CPM jebabe samani, abo Tiprasa rok belai khe kha nangkha. Bwskango CPM no teibo chwng Tipra elaka o khoroksa phano jahate kwchang kwchang khe abo jahate chini borok rok Tiprasano hamkrai khaiya, Tiprasano dere rwnai CPM khaiya tiki chwng ta prochar khai tongo. Belai hambai chini media rokno. Tini chini Tipra Motha bai kobokjak chini Bubagrani leadership o tini 30 tarik September tini sara Tripura chini ADC area ni chini bandh dakhaljak. O bandh chwng success wngnani digino thangwi tongo. Joto jagao no prai chini 38 ta, 39 ta jagao abo chini picketing already choli tongo. Joto highway already block wng paijak. Chwng actually Tipra Mothani agenda je norok jotono sio je chini Greater Tipraland ni agenda twino, this is the first time chwng taklai tabuk tini road block khlaio. Tamni bagwi hwnba norok jotono sio, central government hwntu, state government hwntu, Tipra hani o Tiprasa rokno borokni kuno nojor kwrwikha. Amoni bagwi tini chwng, tini joto kisu deprive mani yagulo chwng norok jotono sio, chini Tiprasa area o dirgo 70 75 bosor romwi chwng oro kwbangma politics bo khailai, government form khaikha, kwbangma borok montri wngkha. Phiyaba o Tiprasani amchai, amchaino, o Tiprasani jaga agini haino kuno jaga development kwrwi. Chwng jotono sio, amoni bagwino tini chwng Tipra Motha ma khaimani karon Bubagra netrite je chwng Greater Tipraland, chwng tai o bukung kolok bai tei chukliya, chini chwng alada separate chwng khaina nangsinai, aphuru chini development wngsinai, omoni bagwi chwng Greater Tipraland ni bagwi tini chwng sara chini ADC area ni chwng tini strike ni bagwi je bandh khainani chini baddo ma wngkha. Because norok jotono sio, chwng chini survival ni bagwi, chini Tiprasa ni future ni bagwi chwng tei compromise khai maliya. Chwng tei compromise khai maliya. Chwng be jothesto compromise khailaikha. Chini bwsabo tini question tongo o jagao, chini future generation ni question tongo. But chwng tai compromise khai maliya. Chwng chini dophani bagwi, chini jatini bagwi chwng tai compromise khai maliya. Chwng jesa khe phano Greater Tipraland tubunai, tubunai ni tubunai, abo chini demand. Central government chwngno bar bar kok samani yagulo bo tini deny khai thangwi tongo. Amoni bagwi Rajya Sarkar tini je Tripura rajyo o je IPFT BJP sarkar je last 5 year to tini sa jora je samung khai tongo, chwng sontusto ya. Tripura rajyo kwbangma tini issues tongo, village committee election khaijakya, chini ADC o chini bill pass khaijakya, funding rohorjakya, mane everything chwng deprive wngwi tongo. Amoni bagwino chini tini chwng baddo khai je lama kasuna baddo ma wngkha, chwng Delhi no chwng tini awas rohorna muchungo, o hani Tiprasa rok tini bo kwthang tongkho, tabuk bo chwng fight khai tongkho, o hani borok rok chwng Greater Tipraland maya twi chwng kuno rest naya, chwng no Greater Tipraland chwng Tipraland ni bagwi nangkha tini joto nok naro norok chini warriors rok. Miya horni simi phai sokpaijak, miya horni simi chwng o jaga no thuo, watwi pamtwi phano hwnto, chwng tamni bagwi hwnba chwng chini survival tei kun lama kwrwi kha. Chini survival ni bagwi chini lama kwrwi kha. Chwng watwi phano hwnto, satu phano hwnto, chwng oro tongnai tini bo haino, chwng tini ni o 12 ghonta ni je bandh, 6ta to 6ta bandh, omo kuno jaga phano violence kwrwi kheno chwng palainai. Chini bandh chini kaisa target tongo je central government no, chwng central government no chwng awas rohornani bagwi, central government no chini awas no chwng sogwinani bagwi no tini o bandh chini o target chini. The strike lasted for 12 hours, which ended at 6 p.m. on Saturday, as it was announced. After the strike ended, Tipra Motha supporters cleaned the road of Assam Agartala. mwktwi, tini khaklamni thwi, magnang thangglak. Belai belai khe hambai. Tini chwng salsani salni je 12 ghonta ni bondh wngmani, phungni 6ta ni simi saring 6ta jora. O bondh chwng success wngkha hinwi chwng poito chao. Sara Tripura o ma khe bondh khlaijak kha. Tini mokolni mwktwi, tini khaklamni thwi, magnang thangglak nini mwktwi. Kebeng narwgwlak chini lamao. After the strike ended, the vehicle started passing again from the road of Assam Agartala. No news of serious incident happening surrounding the strike is seen so far. Thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe Bubagrani lamao, thansani chobao, Bubagrani lamao, thansani chobao. Reported by Prabir from Champaknagar, Chini Khorang.